Maigot na pinagbabawal ngunyan kan B4 Bicol ang pagdakop, pagpabakal asin pagkakan ni selfish hali sa coastal waters kan Milagros Masbate. Makaliis na magpositibo ang nasambit na costales sa red tide toxin puon kan nakaaging Huwebes, Enero 25. Base sa harmful algal bloom o red tide monitoring activities kan ahensya asin lokal na gobyerno, suminipa sa 60.73 hasta 107.38 o sanggatos gramo kan selfish meat samples ang nagpositibo sa paralytic selfish poison o PSP. Sigun sa tagapagtaram kan B4 Bicol na si Rowena Briones, padagos ang sa indang pagbabantay, siring man ang pagtaunin abiso urog na sa mga residentes kan Milagros, asin pagtaraid na lugar nga ni dai mabiktima kan red tide. Nagkaigwa kita ng red tide bulletin advisory, ipinag-diseminar sa mantulos-tulos para po maaraman kaagad kang mga residente sa Costales asin ang gabos na residente especially duman sa affected area. Sa tabang man kan local government unit kan Masbate, nakalibot na sinda sa mga pampublikong merkado para ma-monitor kung iguana dai nagsusunod sa saindang patanid na bawal ang pagtinda kaini sa ngunyan na bulan. Paglilinaw kan ahensya, ligtas man kauno na ang iba pang laman dagat digdi. Alagad kinakaipuhan ining linigan asin lutuon na maray, bintahin na dai ini nga ni day mabiktima kan red tide toxin. Pagkakan, pagkuha, pag-harvest, and even the marketing po kang gabos na shellfish including alamang sa area kang Milagros Masbate ay mahigpit po na ipinagbabawal. Sa datos kan B4 Bicol, haros 9 na bulan man naligtas sa red tide ang nasambit na costales. Kung sa Marso pa kan nakaaging taon, kan huring maapektaran ini kan nasambit na udong. Mientras tanto, ligtas ngunyan sa toxic red tide ang Sorsogon Bay, Huwag Lagoon sa Matnog, Sorsogon asin coastal waters kan Mandaon, Masbate. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.